بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала беркате дойла вай рузбан де, вай вовшахкхетар, Дала шен дуьхьа дойла. Бусалба нахана вай сих-сиха олуш ма-хиллара, юкъахь долу хьал довзуьйту, вовшийн вежаршна юьхь гайта, вовшашкахь долуш долу хьал хаийта, вайн юкъера гергарлонаш, уьйр-безамаш дӀа ца бовлийта Дала вайна къинхетамна диллина деза де, дика де ду хӀара рузбан де. Хьехам безаш волчун маьждигехь шен Делан дин довза луучун, Делан дин дезаш волчун дӀаяхьа хӀума а йолуш чохь дуьйцуш Делан къамел долуш маьждиг ду хӀара. Делан дин дезаш воцчунна, эцу арахула ваьлла лелаш, вай деш рузба а долуш, пхийттара а ваьлла, могуш волуш, хьекъалехь волуш волчу стаганна Ӏазап а, Дела реза ца хилар ду хӀара. Цундела кхайкхам, дехар ду къахеташ церах, хӀунда аьлча иштта вай Ӏамалш кӀезиг ю. Ламаз, мархица, динца долуш а ледарлонаш юйла, даиманна хьехам беш ца хилча, даиманна Делан дош хьахезаш ца хилча, дог дакъало. Адам, адамийн дегӀ, са, амал аьрха ю, даиманна сецо езаш ю, аьрха хьайба санна, дуьрста юкъа ийзош ца хилча, жимо хилча, муххале челах хуьлу. Ткъа ламазе а ца вогӀуш, бусалба нахаца, бусалба дин хьаоьцуш долуш, Делан цӀа чу а вогӀуш волуш волу стаг, иза обществона кхераме валарна герга ду, велча дакъаза валарна герга а ду. Цундела рузбане ца богӀуш болчу нахе дехар ду рузбане бахкар, шайна тӀера парз дӀадаккхар, хӀунда аьлча хӀара рузба я молланаша диллина а дац, я администрацино тӀедиллина а дац, я политический деятельша тӀедиллина а дац. ХӀара Делан перс ду, вай кхолла а кхоьллина, вай кхобуш, кхиош, вайна рицкъ луш хилла волчу АллахӀа тӀедиллина ду. Цхьаволчо иза маьждиге ваханчул а ма олий, Ӏеса къамел до, и маьждиг Делан цӀа ду. Цу чохь деш долу Ӏибадат Далла деш ду, я моллина деш дац, я имамана деш дац, и дичи а, ца дичи а, шанаг санна бусалба стаг велахь, цуьнан дог лозур ду оцу имама, бакъалла ша Делах кхоьруш велахь, стаг дакъаза валарна кхоьруш, цо шен парзаш кхочуш ца дича, Делахь дакъаза вер ву аьлла. И къахетар ду вайна, вуьшта цо вайна, вай иза белхех кхойкхуш вац, я вайна асар вогӀуш вац цо чу веана волу стаг, я вайна кхатӀа вогӀуш вац, я вайна гихьа мохь тӀехо вогӀуш вац, шен къиношна каппарат а хилийта, шена Ӏамал ян вогӀуш. Дала доккха дика дина вай бусалба нахана. Дала вай ирсе хир долуш, вай сина кхача хьалуш бу вайна. Вай хьекъал кхаьчна, оцу тӀаьхьа довза вай товфикъ хилла, ийман тоьъна хьуьнарх кхачахь, Дала вайна и хьалуш ду. Вай сина кхача ца хилчахь, вай са гатлуш ду. Сина хьовзам хуьлу, сина тем ца хуьлу. Сина кхача хӀун бу аьлчахь, хьайн Дела вевзинчул тӀаьхьа хьайн Далла ахь Ӏибадат дар ду. Хьо Ӏибадатций, Дела хьахорций, Дела цӀе йоккхуш хьо хиларций, Деле хьо доьхуш, Деле хьо доӀа деш, Деле хьо кхойкхуш хилар ахь гӀелдичахь, хьуна Ӏибадат ахь гӀелдичахь, сина тем хир бац, сина гаттаме хир ву хьо. Са хьийзар ду хьо, хьо мича эккхар ву ца хууш, мича вер ву ца хууш. Цундела Дала боккха къинхетам бина вайх, Шеца, Ша вовзарца вайна син тем хуьлу, ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Дала боху, Ша хьехаварций, Шен дин довзарций, Къуръан дешарций, зикр боху, доккха боккха чулацам болуш дош ду иза, маттаца а, дагца а, дегӀан меженашца а, Дела хьахавар, Дела хьахаварций, хьайн Ӏамал тояр, нийсачу новкъахь дӀавахар, Къуръанах зикр аьлла. Дала доссийна хила долу. Хьехамах зикр аьлла, вай деш долчу зикрах зикр аьлла, Дела хьехавар. Боккха чулацам болуш дош ду, цуьнций бен дегнашна тем хуьлуш бац аьлла. Хьо дуьненан хьолан вукъа велла велахь, хьан гӀуллакхаш мел дика дӀадоьлхуш делахь, воккха мел хуьлу, воккха мел хуьлу хьуна цунах сингаттам хилар бен, кхин гӀуллакх хуьлуш дац, нагахь санна хьо Ӏибадатца гергарло долуш вацахь. Хьо Деле велхарца, Деле товжарца, хьайна гатто тӀееанчу хенахь, хьайна хало тӀееанчу хенахь, бала сингаттам беш, ахча а эцна, арам эккхар ву хьо. Бакъду, хьан Делаца гергарло а хӀоттаделла, ла хьайн ламаз тӀехь, хьо самаваьллачу хенахь, буьйсанна Ӏуьйкъана, хьала а гӀуьттуш, Деле ши куьг айина, доӀа деш хьо вацахь, Делаца гергарло тосуш хьо вацахь, хьан синтем хир бац, сингаттам дӀа а бер бац, ведда а лелар ву хьо, вуьтуш лелар ву хьо, тӀаьххьара кху дуьне чуьра ши бӀаьрг дӀа а хьаьдда дӀа а лоьур ву хьо. Цундела пайхамар асхьабаш даккхий весеташ муха деш хилла аьлча, вайна пайда болчу хӀуманеха цхьаъ ду-кх доӀа дар. ДоӀа. Деле хьайн хьашт далхадар, Деле хьайн гаттонаш ялхаяр, хьайна Деле гечдар дехар, хьайна Деле къинхетам бар дехар, иза кхидолчу Ӏибадатех терра Дала къинхетам бина, шеца йолу уьйр вайга дӀа ца тасийта тӀедиллина даккхийчу Ӏибадатех боккха Ӏибадат ду. Цуьнца весеташ деш баккхий пайхамаран асхьабаш дӀабахана. Иштта царех цхьаъ ТӀаус ибн Кайсан ву. Цо аьлла, хьехам бечу хенахь, Ӏатаа ибн Рабахь бохуш, гӀараваьллачу табиӀинех воккха табиӀи ву, воккха Ӏелам стаг ву, Делан гергара стаг ву. Цо весет дехьа шена аьлча: «يا عطاء، إياك أن ترفع حوائجك إلى من أغلق دونك بابه». Варийлахь, неӀ тӀекъевлина, хьо варна кхоьруш, хьох уьдуш лелаш волчу стаге хьайн гӀуллакхаш доьхуш ма лелалахь. Дуьненан хьолан дайша неӀ къовлур ю хьуна хьо хӀума еха веача, яц эр ду хьуна. Паччахьаша къовла там бу хьуна, дерг хьуна дӀахоьцур дац хьуна. «وجعل دونك حجابا», хьуна дуьхьал пардо а диллина, хьо тӀе ца вита гӀерташ волчуьнга хьайн хьашташ ма далхаде. «وعليك بطلب حوائجك», хьайн гӀуллакхаш, хьайн хьашташ лаха, «إلى من بابه مفتوح لك», даиманна шен неӀарш хьуна дӀайиллина Ӏаш волчунна. «إلى يوم القيامة», къематде даллалц Делан неӀарш йиллина ю хьуна, Делан къинхетаман неӀарш йиллина ю хьуна. Цо цкъа а уьш дӀакъовлур яц хьуна. «طلب منك أن تدعوه», цо шега кхайкха боху хьоьга, цо шега деха боху хьоьга, цо шега куьйгаш айа верза боху хьоьга доӀа деш. «ووعد الإجابة», ша хьуна жоп лур ду аьлла. Къематде даллалц неӀарш йиллина, деха бохуш Ӏаш Дела ву хьуна, неӀарш йиллина Ӏаш. Жоп лур дац ша, къевлина ду шен аьлла, жоп дӀакъевлина а дац хьуна, неӀ йиллина а ю хьуна. Дуьненан хьолан дайша, паччахьаша хьо ваьлла лелахь, цара хьуна хӀумма а лур яц хьуна, лахь кӀеззиг бен. Цкъа неӀарш дӀакъовла йоцуш волчу Деле доьхуш хилалахь, доӀа делахь. Цхьа къонах вайра цхьана эвлияан, Делан гергарчу стагана, даиманна паччахьан неӀаре хӀутту, паччахьан неӀ бохург хӀун ду аьлча, администрацеш хилийла уьш, я юьртдай Ӏаш йолу, и сельский поселение администраци башхаллайта, уьш ву паччахьан векалш бу. Иштта даиманна оцу неӀаре хӀуттий хьайоьхуш хилла иза. Даим лахьара шена, лахьара шена. Делан гергарчу стага хьехар дина цунна. ХӀунда аьлча болх беш ца хилча, рицкъ лохуш вац, къахьоьгуш вац, цул тӀаьхьа ша хьанал рицкъа а долуш Деле шен доӀа деш хила везий хоуьйтуш, Делан гергарчу стага: «يا هذا، تذهب إلى من يسد دونك بابه ويظهر فقره». Делахь дам дац, бюджетехь ахчам дац, аьттонаш бац, хошар дан хӀума дац бохуш, неӀарш дӀа а къевлина, хьо юкъах чегӀош волчу нехан неӀаре йолу хӀунда лела хьо? «ويخفي عنك غناه», шайн хьал къайладаьккхина, шайгара наха ехарна кхоьруш, шайн бахам дӀалачкъийна Ӏаш болчу нехан неӀаре йолу хьо хӀунда лела? «وتترك من يفتح لك بابه», шен неӀ йиллина Ӏаш волчу Деле доӀа хӀунда ца до ахь? «ويظهر لك غناه», ша вехаш хилар хьуна хоуьйтуш Дела, шел вехаш цхьа а вац хьуна бохуш Ӏаш Дела ма ву. Ша цхьанне хӀумане хьашт вац хьуна Ӏаш бохуш Дела ма ву. Цо шен неӀарш йиллина ма ю хьуна. «ويقول ادعوني أستجب لكم», деха шега, доӀа де шега, жоп лур ду ша ма боху Дала, аьлла, иштта Делан гергарчу нехан къамелех къамел ду иза. Делан гергарчу нехан къамел, пайхамаран асхьабийн къамел мерза а ду, хаза а ду, хьехам бечун хьехам бу, амма церан къамелаш шайн даг чуьра я шайгара дац, церан къамел Делан дин тӀера ду, Къуръан чуьра ду, пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат чуьра ду. Даккхийчу Ӏибадатех ду доӀа. ДоӀа дан ледарло ца е ца еза. ДоӀан чӀогӀа ледарло йо. Ламаз дина ваьлча, бидӀат ду олий, цхьамма и хабар дийцина, нах ламаз дичи доӀа дан хӀуттуьйту. Ламаз дичи доӀа деш ца хилча, ламаз эцчи доӀа деш ца хилча, марха кхаьбчи доӀа деш ца хилча, закат дӀаделчи доӀа деш ца хилча, Ӏарапат дийнахь доӀа деш ца хилча, Ӏуьйкъана хьалагӀеттина доӀа деш ца хилча, хьо маца вал Деле деха? Хьо маца вал хьайн Делах хоттавала? Хьо маца вал шелчул боккха бахам боцуш Делера хӀумма а ца йоьхуш, и оьгӀазвахийтина дӀакхалхавал хьо? Деха деза, гӀовта деза, ши куьг Деле дӀакховдо деза, Дала даьсдуьтур дац хьан жоп. Тахана ца лахь кхана, кхана ца лахь лечу хенахь, хьан са озочу хенахь, уггар хьо хьашт волу хан и ю. Цхьа а цул хьалха вай йоккхуш йолу хан вай цхьаьна хӀумане хьашт дац. Меций дац вай, мелий дац, ши бӀаьрг хьажийна хьан белахь, багара мотт луьйш белахь, ши ког, ши куьг болх беш делахь, цул дукха ниӀмат дац. Стаг вала хӀунда гӀерта, велха хӀунда воьлху? Хьан са озийначу хенахь тӀаккха ву-кх хьо меца, тӀаккха ву-кх хьо хьашт. Эцу меттехь делчий доккха хӀума ду-кх доӀин жоп. Суна доӀин жоп ца ло, сан кетӀахь машенаш яц, сан заводаш. Со дон банкротехь ву, сан базар дӀа ца йоьду, ва ас хӀун дийр ду, ва ас хӀун дийр ду. Хьайн ши куьг хьала а е, хьайн Ӏибадат а дай, Деле дехахь, хӀора Ӏибадат дехь, хӀора ламазехь. Дала жоп лур ду хьуна. беркат дийр ду хьуна. Коьртаниг хьо хьолан мукъавелла хилар дац. Хьо 80 шарахь ваьхча, хьо 100 шарахь ваьхча, хьан Ӏуьмар чекхйи. Хьо 1 шарахь ваьхча, хьо 100 шарахь ваьхча, цхьатерра ду иза. 100 шаре валлалц хьо ваьхча, кхин 100 шо тӀедеша хир ву хьо. Тахана муха ву хьо? Тахана санна, хьан бӀаьргаш сирла белахь, хьан дуьне гуш хир ву хьо, лергаш сема делахь, хезаш хир ву хьо. Дега ойла хьайн 15-ра ваьлча йолниг хир ю хьо, цкъа а хийцалуш яц иза. Делахь хьайн дегӀан чарх гича, хьайх хьабевлла болу доьзал, берийн бераш гича эхь хетий, вочу ойланах вугӀам веттало хьо, делахь къанвелла-кх со, тишъелла-кх со, чарх олий. Амма дега ойла, вон хӀуманаш адаман цхьатерра хьийзаш ду коьрта чу. Цундела эццахь вай доӀийн жоп лахь доккха хӀума ду, цул вай хьашт долуш хӀума цхьа а дац, са озор, са дӀадалар, и доккха хӀума ду, и ца делча ца долу, и цхьанне сецалур долуш дац, и дӀадала дезар долуш ду, цул доккха хӀума стагана тӀехӀотта а дац. Цундела Дала боху вайга: «وقال ربكم ادعوني», Дала шега доӀа де боху. Шун Дала боху шега деха. «أستجب لكم», ас шуна жоп лур ду. «إن الذين يستكبرون عن عبادتي». Далла Ӏибадат дар куро еш, я дехна, я доӀа дина, я ламаз дина, я марха кхаьбна, я сагӀина хӀума елла, хьайгара дика хӀума хьо далийча воцуш хьо, и беза хеташ хилчахь, и нах «سيدخلون جهنم داخرين», сийсаз хилла жоьжахати чу гу, Дала лардойла вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «الدعاء هو العبادة». ДоӀа Ӏибадат ду аьлла. И доккхий дешнаш ду. ДоӀа дуй Ӏибадат. И бохург хӀун ду аьлча, дукхах долу Ӏибадат ду боху маьӀна ду. Да ду иза. Вайна хӀун ду ца хууш, вай ламаз дечарна цӀена ламаз деш волу стаг дукха доӀанаш ду ламазехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна долу доӀанаш, уьш суннат бен дацара ца бохуш, со дагахь Ӏамадахь, уьш лело хьажахь, сужудехь дан доӀанаш хир ду цунна, рукуӀехь дан доӀанаш хир ду цунна, ламаз дихкина ма ваьллинехь Деле доӀа до цо. «وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض» бохуш. Фатихьат дешна ваьлчахь, сурат доьший, рукуӀе вахчахь, цигахь «سبحان ربي الأعلى» аьллачул тӀаьхьа, «اللهم لك ركعنا وبك آمنا ولك أسلمنا» бохуш, Деле доьхуш хуьлу иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна доӀанаш Ӏамадахь. Сужудехь мел дукха дешчий, 5 минотал тӀех ца довлуш. И 5 минот дукха хеташ, ламаз дукха хета вайна, ламазехь доӀа дар дукха хета вайна, хан йойтуш хета вайна, хӀунда аьлча гӀуллакхаш ду вай. Кехаташ тӀе таӀо дезаш куьйгаш ду вай, цӀар тӀе яха езаш планаш ю вай, дӀахӀотто безаш бахам бу вай, зуда яло езаш бераш ду вай. Дала дезаш дац вай. Вайна гергахь вай цкъа леш дац. Делахь вай планаш тӀехула массо а хӀуманна барам боккхуш, массо а хӀуманна кхел йина Ӏаш АллахӀ Дела ву, Цо хӀун боху ца хаьа вайна. Цундела хийла планаш етташехь, са чуьра дӀа а долий, вай дуьсуш ду, цундела Далла Ӏибадат дар марзонах, къаьсттина доӀа дар марзонах дӀакъаста мегар дац. ХӀунда аьлча доӀа доккха ниӀмат ду иза, Дала делла доккха совгӀат ду иза. Дала вайна комаьршо йина, шега дехчахьана. Къахьоьгуш вац хьо, ши куьг хьала а йина, Деле вирзина, хьасталуш дехчахьана ваьлла хьо. Къинош гечде, къинош каппарат де, къинтӀера вала. Везан Дела, тхан гӀалаташ дӀадахьа, тхуна цунна къинтӀера валахь, гечдар меттахӀоттаде ахь бохуш, бусалба вежарий барт цхьаъ бе ахь бохуш, Деле хьесталуш, цамгарш, бала дӀаяккха ахь, тхан берашна тешам хилийта ахь, тӀом ма хилийта ахь бохуш, Деле даиманна хьо хьесталуш хилар. Доьхуш ву хьо, Дала хьоьга дуьхьал хӀума а ца йо. ХӀан-хӀа, ас хьуна луш йолчу хӀуманна дуьхьал суна пополам еза. Ас хьуна компенсаци пополам лур ду. Ас пенси 190 тысяч лахь хӀоттор ду хьуна бохуш. Хьоьга зетта йоьхуш вац, хӀума йоьхуш вац. Дела комаьрша ву. Дала шен ниӀмат дӀалуш ду. Цундела динехь а йоккха меттиг ю иза. Оцу доӀанца бен вайна тӀе пайда бац шуна бохуш, оцу доӀанца бен вайна тӀера Ӏазап дац дӀадолуш. Цхьа Дала къинхетам бина, дика лаьш вайна бу бац ца хууш вайна юкъахь. Вай меттана вайх доьхуш вежарий бу. Бусалба нах бохуш, вай юкъа а лоьцуш, вайх доьхуш. Вай хьал тодар доьхуш, вай къиношна гечдар доьхуш, вай ледарло яхь, цхьа нах бу вай меттана дӀа а хӀиттина, Дала жоп луш, вайна тӀера Ӏазапаш дӀа а ойуш, тӀеда кечбелла, тӀеба кечбелла бала бух тухуш, болуш берг тӀера дӀа а ойуш, Дала боккха къинхетам бу. ХӀунда ду и доӀа иштта сийлахь хӀума? Дела цхьаъ вар ду цу чохь. АлхьамдулиллахӀ, хастам бо ахь, салават дуьллу ахь. И Дела цхьаъ хилар, цуьнан ницкъ хилар, массо а Ӏибадатан, хастаман хьакъ верг и хилар, паччахьийн паччахь и хилар, ницкъ болуш верг и хилар, къинхетаме верг и хилар, орцан да и хилар, массо а Делан цӀераш, Делан куцаш Далла дӀалуш, иштта Далла тӀе болх биллар шеца долуш, доккха хӀума ахь долу дела доӀа бохуш долу хӀума, доккха Ӏибадат, боккха чулацам болуш дош долу дела, Дала цундела боккха цуьнца бала дӀа а боккху. зулам шайна тӀекхачош, хьийзош болу, хьакъаш эшийна болу нах, кхин церан тӀетовжа меттиг ца хуьлу Дела воцург. Деле доьху церан гӀийлашна тӀетевжийр ю Дела. Кхин дац церан тӀетовжа меттиг ца хуьлу, хӀунда аьлча дуьнен чохь гӀаддайна волуш волу стаг дукхахьолахь бусалба нах гӀо ца до цунна. ГӀаддайчи дукхахболчара стаг тӀаьхь-тӀаьхьа тосийр вуьту. ГӀийланиг тосийр вуьту. Аьтту белахь, хьал делахь, цунна бӀо бен гӀерташ, цунна бӀаьлгӀа ян гӀерташ, дӀагӀо аьлчи, дика вон хилчи, дӀа ца боьлхуш. Эцу дӀа а хӀуьттий, цхьа пекъар велча, хьан дӀавохуьйту ма аьллинехь, со-м Ӏийр ву со олуш, воде хьала а хӀуттий, дӀахӀуьтту милла. Иштта болх гӀийла бу ийман гӀелдеш, амма Дала и гӀийла нах тӀелоцу. Паччахьийн паччахь а волуш, ницкъ да а волуш волчу Дала вай дӀатийсина болу гӀийла нах Дала тӀелоцу, цундела Дала царна доӀина жоп ло. Уьш вайна оьгӀаз ца боьлху уьш. Делахь, кхоьру хир бу уьш. Со гӀаддайна, со царна тӀевахча соьгара шайгара цхьаъ деза те аьлла, суна гӀо-накъосталла дарна, суна шайн харж ярна кхоьру хир бу уьш. Я соьх бала хиларна кхоьру хир бу уьш бохуш, делахь оцу гӀийлачу наха доьху вай. Мискачу нехан доӀано дуккха а вайна гӀо ду шуна деш. Дела оьгӀаз воьду шега доьхуш ца хилча. Вай доӀа ца дичахь Деле, и Делаца йолуш йолу гергарло вай дӀахадийчахь, Дела оьгӀаз воьду. Дийнахь цкъа дина Деле доӀа дан деза. «من لم يسأل الله يغضب عليه». Шега ца доьхуш волчу Дела оьгӀаз воьду. Цундела доӀа дар пайхамарийн, элчанийн, эвлияийн гӀиллакх ду иза, церан некъ бу иза. Бусалба нехан, вай тайпана простой нах эр ду вай, махаречу нехан болх бу-кх доӀа дар. Цул вайна сийлахь болх бац. Дала Къуръан чохь боху: «أولئك الذين يدعون», Деле доьхуш болу нах, Деле доӀа деш болу нах, «يبتغون إلى ربهم الوسيلة», шайн Деле герга хилар лоьху цара. Василат. Бахьана ду иза Далла герга хилар. Дуккха а вай хьалха дийцина-кх бахьанаш. Далла герга хилар. ДоӀанций, дикачу Ӏамалций, Делан гергарчу нахаций, Далла герга хилар бахьанех цхьа бахьана доӀа ду, хьо Далла герга ву цо. «أيهم أقرب ويرجون رحمته». Делан къинхетаме сатуьйсуш бу и бусалба нах, Деле доьхуш берш, «ويخافون عذابه», Делан Ӏазапах кхоьруш бу. «إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا». Дала боху, бакъалла болу бусалба нах, Делан аятех тешаш берш муьлш бу аьлчи, оцу аяташца шайна хьехам бичахь, сужуде охьаегаш берш бу уьш, кхералой. «وسبحوا بحمد ربهم», шайн Далла хастам барца тасбихь до, «وهم لا يستكبرون», куру бац уьш. «تتجافى جنوبهم عن المضاجع». Делах кхоьруш буьйсанна бийшинчу меттара хьалагӀовтту уьш, «يدعون ربهم», шайн Деле доӀа а деш, «خوفا», жоьжахатенах кхера а кхоьруш, Ӏазапах а кхоьруш, «وطمعا», Дала шайх къинхетам барх сатуьйсуш, хьалагӀовттий Деле а боьрзий, доӀа до цара, Деле доьху цара. «فمن الذي نجى نوحا من الغرق؟» Хи чу воьдучара Нухь-пайхамар хьалаваьккхинарг мила ву аьлла хета шуна? «ومن الذي أنقذ إبراهيم من النار؟» ЦӀергара ИбрахӀим маьрша ваьккхинарг мила ву? «ومن الذي نجى إسماعيل من الذبح؟» Урс хьакхарх ИсмаӀил кӀелхьарваьккхинарг мила ву? Даккхийчу хӀуманех пайхамарш кӀелхьарбаьхна. «ومن الذي أخرج يوسف من البئر؟» ГӀу чуьра Юсуп ваьккхинарг мила ву? «ومن الذي رد على يعقوب بصره؟» ЯӀкъубан бӀаьрса хьаделларг мила ву? «وكشف عن أيوب ضره؟» Айюбан цамгар дӀаяьккхинарг мила ву? «ومن الذي نجى يونس من بطن الحوت؟» ЧӀеран кийрара Юнус араваьккхинарг мила ву? «ومن الذي أنقذ موسى من الغرق؟» Хи чу вахарх Муса кӀелхьарваьккхинарг мила ву? «ومن الذي وهب يحيى لزكريا بعد أن بلغ من الكبر عتيا؟» Закри-пайхамарна Яхьъя велларг мила ву, къа а веллачул тӀаьхьа, 100 шаре дӀаваханчул тӀаьхьа, тишвеллачул тӀаьхьа, доьзалхо велларг мила ву? И баккхий ницкъаш карладерг Дела ву. ДоӀа дар бахьана долуш. Къуръан чохь уьш ша дерриге а, и вай багарбина пайхамарш доӀанаш дина, Деле дехна цара. И доӀа бахьана долуш, оцу доӀин беркат бахьана долуш Дала даккхийчу хӀуманех хьалхарбаьхна уьш. Цундела доӀа деза Ӏибадат ду. ХӀунда ду и деза? Ахь хьайн гӀело гучуйоккху, ахь хьайн хьашто гучуйоккху, хьо къе хилар, хьо миска хилар гучудоккху ахь, куралла дӀайоккху ахь хьо Деле вирзичахь. Хьайн АллахӀ Делан къинхетаме хьашт хилар гучудоккху ахь, цундела ду иза Далла дезаш. Хьастало хьо, хьо гӀийла лай хилар гучудоккху ахь. Хьайн дегӀан я пайда ба, я зе да, Делан пурба а долуш цхьа а хӀума карахь дац олий, и Делан ницкъана хьо къерий хуьлу, мукӀар хуьлу, хьастало хьо. Вехаш волу, шен бахаман чаккхе йоцуш волу, цхьаьллиг цхьана хӀумане хьашт воцуш волу, комаьрша волу, шен хазнаш юьззина волу, цкъа а кхачалур йолуш волуш, волу Деле хьо доьхуш волу дела. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисул къудсехь Делан къамел до вайна: «يا عبادي», хӀай сан леш, боху Дала, «لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم وقفوا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد منكم مسألته ما نقص ذلك من ملكي شيئا إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر». ХӀай сан леш, Адам-пайхамарера дуьйна дӀа, хьалха дӀа мел ваханарг, цул тӀаьхьа тӀе мел ихнарш, эхир зама кхаччалц кху дуьнен чохь мел дуьне тӀе ваьлларг, дӀа мел хилларг, цхьана майдан тӀе, цхьана латта тӀе шу дӀа а хӀиттийна, аша хӀораммо а шайна дага деа-деанарг, шайна луъ-лууш долу дехар аша соьга дехчахь, боху Дала. Массара а шайн даг чу мел догӀуш долу, мел дукха хӀуманаш доьхур дара вай, миллиардашкахь адам дӀа а хӀоьттина. Тахана дуьне чохь 6 миллиард сов хилча, хӀора бӀешерашкахь дӀа мел хилларг хьалагӀаьттина, эзари, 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 эзари шерашка хьалха вай хьаладахча мел хилларг хьалагӀаттийна, цхьана майдан тӀе вай дӀа а гулдина, массара а шайн даг чу мел догӀуш долу дехар Деле дехчахь, Дала тӀаккха хӀоранний дехар дӀа а делчахь, ас и дӀаделла долчу дехаро, шуна ас делла долчу жоьпо сан мулках, сан паччахьаллех эшор ма дац цхьа хӀума. ХӀурда чу Ӏоьттинчу механ буьртиге хьаэцна болу, механ буьртиге хьаэцна болу хӀурда тӀадамал оьшур ма дац сан мулках, цхьа хӀума оьшуш ма дац, шен оццул Делан йоккха мулк ю, хазнаш ю, цкъа а кхачалур йоцуш. Цундела вай мел дукха дехчий, Дала вайна мел дукха делчий, чекхдала дац вайна, вайна пайде ду ша дерриге. Вай Деле хаза куьйгаш айина доӀа деш, вайша Ӏибадат ша доӀанца хаза деш хилар, вайна Дала доӀийна жоп дала герга ду. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. Къуръан чохь Дала маликийн болх буьйцу. Маликаш ду вай доьхуш. Делан маликаш, Деле доьхуш, вай доьхуш бу-кх уьш. Къуръан чохь Дала боху, Делан Ӏарш дӀахьуш долу маликаш, оцу гондахь долу маликаш, шайн Далла хастам барца тасбихь деш бу уьш, «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи», доккха дош ду иза. Делах тешаш бу уьш. Ийман диллина болчу нахана гечдар доьхуш бу уьш. Вай къиношна гечдар доьхуш ду-кх и маликаш. Делан Ӏарш айина долу маликаша вайна гечдар доьхуш. ХӀай везан Дела, хьан къинхетамо массо а хӀуманехьара шорто йина. Хьан къинхетам массо а хӀуманга дӀакхочуш шорта бара. Массо а хӀума хаарехьара шорто йина ву хьо. Хьуна къайладер дац цхьа хӀума. Гучохь делахь, къайлаха делахь, хууш делахь, хууш дацахь, хьох къайладаьлла хӀума дац, олу маликаш. Везан Дела, гечдехьа шайн къиношна дохко буьйлуш тоба дечарна, хьан некъан Къуръанан тӀаьхьа бозучарна, жоьжахатин Ӏазапах ларбехьа уьш, олий доьху шуна оцу маликаша, боху Дала Къуръан чохь. Вайх доӀа деш, вайна шапаӀат деш, вай доьхуш Ӏаш ду-кх Делан маликаш. Дийнахь, бусу Къуръан чу Дала хьа ма-аллара. Везан Дела, даиман нахана йолу, цкъа а дӀаер йоцуш йолу ялсамане хӀусамаш чу бохкахьа уьш, ахь лур ю аьлла ваӀда йина хилла. Везан Дела, ахь дин тӀехь нисбелла церан доьзалш, церан дай, церан наной, церан тӀаьхьенаш ялсамани чу йохкахьа. Вай тӀаьхьенаш, вай бахьана долуш дин тӀехь нисбелла доьзал, хӀусамнана, вай дайх вайна пайда баьллехь, я вайх царна, церах вайх хилла болуш пайда бахьана долуш, ялсамани чу бохкахьа уьш. Хьо хьайн балхехь тоьлларг вара хьо, хьикмат да вара хьо. Везан Дела, жоьжахатин Ӏазапах, вочу хӀуманех, даккхийчу къинойх ларбехьа уьш. Везан Дела, ахь къинойх ларвинарг, кхана догӀу долчу къематдийнахь ахь къинхетам бинарг ву-кх иза. Оцу ахь къинхетам бина кханалерчу къематдийнахь ялсамани чу воьллар, هو الفوز العظيم, ма доккха ирс ду иза, ма доккха декъала хилар ду-кх иза, цуьнга кхочуш хӀума да дацара. Цундела маликаш вай доьхуш ду, вайн доӀанаш деш ду, вай ледарло ян мегар дац Деле доӀа дарехь. وإذا سألك عبادي عني, нагахь санна сох лаьцна сан лайш со хоьттуш велахь, боху Дала, فإني قريب أجيب دعوة الداع, со герга ву, сайга кхойкхуш волчунна, доьхуш волчунна доӀийна жоп лур волуш ву, إذا دعان, цо соьга доӀа дичахь, боху Дала. И хӀунда доьссина ду аьлча, пайхамар асхьабаша хаьттина хилла-кх: أقريب ربنا فنناجيه أم بعيد فنناديه؟ Я РасулаллахӀ, тхан Дела тхуна уллехь герга ву те? Хезаш, хууш герга ву те? Оха цуьнга кхайкха, деха, нунаджи боху къайлаха, гӀехьа аьлча хезаш. Я геннахь ву те, мохь бетта беза те чу аьлча, Дала Къуръан чохь герга ву алахь, хезаш ву алахь. Ахь доӀа дичахьана, чӀогӀа дичи, меллаша дичи, дагачохь дичи, ахь Деле доӀа дар и хезаш ву аьлла. Оццул мерза Ӏибадат ду доӀа дар. Дела лаьцна хьестабелла Ӏибадат ду. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Бакъалла болу бусалба нах муьлш бу? Деле доьхуш доӀа деш берш бу. ХӀай везан Дела, жоьжахатин Ӏазап дӀадерзаде ахь, бохуш доӀа деш. Къуръан чохь Дала шега и доӀа дар, Ӏибадат дуккха а дийцина, цуьнан дозалла, цуьнан марзо, цуьнан гӀиллакхаш. Оццул чӀогӀа доккха Ӏибадат ду иза, цунах вай ваьш хьарам дан мегар дац, цунах дӀакъасто мегар дац. ДоӀа дика Ӏибадат ду. ХӀунда аьлча Къуръан чохь Дала боху: إن في خلق السماوات والأرض, стигланаш, латтанаш кхолларехь, واختلاف الليل والنهار, де-буьйса хийцадаларехь, لآيات لأولي الألباب, хьекъале дайшна билгало. Ойла еш волу стаг ву, цуьнан билгалонаш ю, Ӏовдалчарна яц, сонтачу нахана а яц. Бусалба стаг сонта хир вац, бусалба стаг кура хир вац, бусалба стаг челакх хир вац, бусалба стаг къиза хир вац, бусалба стаг къинхетаме хир ву, хьекъал долуш хир ву, ойла еш хир ву, дустуш хир ву. ХӀума дустуш хир ву. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Дела хьехош берш охьахевшинчохь, дӀабийшинчохь, дӀатевжинчохь, даиманна ربنا, тӀаккха Деле доьху цара: ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Везан Дела, ма кегийча кхоьллина дац ахь хӀара дуьне. Жоьжахатин Ӏазапах лардехьа тхо. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. Везан Дела, ахь жоьжахати чу вуллуш верг сийсазвина ву-кх, зулам дайшна гӀоьнчий хир бац оцу дийнахь. Нахе зулам кхачийнарш, нехан хьакъ диккхарш, нехан хьакъ эшийнарш, нехан праваш йохийнарш боху маьӀна ду. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ХӀай везан Дела, тхуна хьан кхайкхамча хезна-кх иймане дуьйла олуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана цуьнан Къуръан хезна шуна Ӏелам нахе олу. Пайхамар суннат хезна вайна. Везан Дела, оха жоп делла, тхан къиношна и бахьана долуш гечдехьа, тхан къиношна каппарат дехьа. Везан Дела, Делах кхоьруш болчу нахаца дӀакхалхадехьа тхо, Ӏеса долуш ма кхалхадехьа тхо. فاستجاب لهم ربهم, Дала церан доӀина жоп делла. Иштта шега доьхуш волчу стага Дала доӀина жоп ло. Муха ло аьлча: أني لا أضيع عمل عامل منكم. Цхьаьнниг цхьана ден зудчо борша стага йина йолуш йолу Ӏамал зе йуур йолуш вац ша, аьлла жоп ло ша. من ذكر أو أنثى. Стаг велахь, зуда елахь, башхалла яц, йина йолуш йолу Ӏамал Дала ша цхьатерра дӀа а оьцуш боху. Цундела доӀа дар доккха Ӏибадат ду. Дала дика динчунна бен Дала и ниӀмат луш дац. ما من مسلم يدعو بدعوة, пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Деле доьхур ма дац цхьана дехарций, нагахь санна и дехар къа долуш дацахь, я гергарло хедор дацахь, и ши хӀума юкъара дӀадаьлчхьана, дисина долу дехар Дала цунна жоп луш бен, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхоъ, я хӀинца сиха дуьнен чу дӀалур ду цунна иза, وإما أن يدخرها له في الآخرة, я эхартана дӀадуьллур ду, эццахь уггар вай хьашт долу хан ю иза. Я и санна цуьнан меттана, цо дехнарг санна цуьнан метта хӀуттур долуш, тӀебала кечбелла бала бухахь тухур бу. Цундела Ӏайшас аьлла, Ӏумарс аьлла, Ибн Ӏумарс аьлла, масса аьлла: тӀебеана бала, тӀебанза бала, бу-бац ца хууш болу бала буха ма туху доӀано аьлла. ДоӀий балий даима тӀом беш ма ду вовшийн аьлла Ӏайшас, Дела реза хилва. Вайн тӀебала кечбелла баланаш хир бу шуна. Бахка а баьхна, дуьне бала боцуш ца хуьлу. ХӀа, алхьамдулиллахӀ, паргӀат ву со. ЦӀа ду, чу ваха, хӀусам ю, зуда ю, бераш ду, дӀатарбелла аьлла, тӀебала ца бохуш стаг вайна гина вац валлалц. Хир долуш дац иза. ХӀара дуьне вай зуьйш ца ду, хьо муха чекхволу хьажа, хьо зе бала лур бу, сингаттам хир бу. Кхин хӀума ца хилча, вовшах хета ца деза вай, дай-наной бала ца беза, доьзалш бала ца беза, йиша-ваша дала ца деза, дӀадала дезаш ма ду вай. ХӀара некъ бен бац хӀара дуьне, хӀокху чохь постоянство хир йолуш яц, вай эхарт дӀадаха дезаш ду, делхьара вай иштта тарлуш доцуш долу, вай постоянно делхьара хӀокху чохь вай тарлур дацара, иштта тарлуш доцуш долу. Дала тавфикъ лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀ.